Es finchones sicilianas, lo que para nosotros sería una pizzeta, para los sicilianos no. Por lo tanto, es finchone siciliana. Vamos a degustar. Riquísima. Exquisita. Coloco la harina en el bol, agrego la levadura en el centro, una pizca de azúcar, Incorporo la leche tibia. integro, incorporo la mitad de un huevo batido, integro, incorporo en el borde la sal, mezclo, vuelco la masa, amaso. Sigo amasando un poco más. No estoy agregando harina. Terminado el amasado, hago el bollo, doy vuelta, rocío el bol con aceite vegetal, coloco el bollo, aplasto, vuelvo a rociar con aceite vegetal. Tapo, dejo levar de 25 a 30 minutos o hasta que duplique su tamaño. Pico el tomate, agrego sal, una pizca, orégano, aceite de oliva, incorporo el ajo, mezclo, reservo, pico las aceitunas negras, corto el queso cuartirolo chico, agrego el provolone rallado, mezclo, reservo, vuelco la masa, hago un rollo, estiro. Corto porciones, De 4 centímetros. rocío la placa con aceite vegetal, aplasto tocando en la placa, aplasto el trozo de masa, coloco en la placa, así continúo con el resto. Tapo. Dejo fermentar 5 minutos, pincho. Coloco la salsa de tomate, pongo un poco de aceitunas negras, hojitas de albahaca, pongo un poco más de orégano, coloco el queso, llevo al horno a 230 grados. De 15 a 20 minutos. Termino con un hilo de aceite de oliva a degustar.